Tikulandireni madzulo ano kwina kulikonse kumene mukutionera. We are live madzulo ano kuchokera ku Chichiri mu mzinda wa Blantyre, ku headquarters kwathu kuno ku Times Television. Ndine Banda ndi programu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Amatipatsira maprogramu wa ndi Rainbow Pens. Mlendo wanga madzulo ano ndi olemekezeka Bambo Jomo Osman, amene ndi meya wathu wa mpepala wa mzinda wa Blantyre. Ti live madzulo ano, iwo ananena kuti ine zojambula iyayi. Ndikubwera komweko. Tikhale live. Zojambulazi madula. Wasankha popalankhulidwa pena kuchotsa. Tsono ifeyo mmene mutionera thupi zodula ziya. Zodula iyayi? Tiwafatira nkule mmene mwayankhulira. Basi. Usadena kachotse. So na chizokonzekera kuti Brian mukatifunsa mafunso akuti mundifunse funso ndiyankhe ndifunso mmene chabwino natilengera chakuti. I think ndi chaka chomwe chino ngati chisali chaka chatha where we tidakumananso. I think chaka chomwe chino chaka chatha. Chaka chatha ya. So zambiri za moyo wanu tinakambirana. Koma ndimafuna ndidziwe kuti chidali chofunika bwanji a Jomo kuti mufunenso umeya chifukwa munala David meya. Kusakhutitsidwa? My ambition yanga ndidaona ndakhala David meya amiya nalipo sana ndibasema kuti chomwe ndimafuna ine ndipange komanso zinafika nakuti adambo panga sanje kunena kuti ndikabera shahidi. Ndikabera shahidi ameyawo munawuzanso kuti sisi mabodza akati. Okay. Ngesinina bodza. Simuna nabodza? Ndifake ndakuuzani kuti ikhale live. Ikhale live. So jambula iya. Yeah. Okay. Nene cheni. Mwine wake akafuna udandaula. Azane kuti Jomo amanama. Okay. Chifukwa kuti tidambogwira ntchito ineyo ndimakhulupirira kuti Mulungu akakupasa moyo wa ntchito. Ngati no apply mazibereka kuti ntchito iziyenda. Anthu kunjaku amangoti Brian ena kumuona ngati masamba mankhwala mayi kulimbikira kwanu. Ndenenso ndimakhulupirira kuti anthu akamandikonda ndikonde imene ndilili. Okay. Ngati ndipasa mwayi kuti Jomo ndindodu ndigwire ntchito yoti anthu adziwe kuti Jomo wagwira ntchito. Okay. Ndi Jomo ndiye David meya suda kwani chifukwa cha? Suna kwani chifukwa kuti umwana ali pasogolo panga. Anambopanga sanje pazomwe ni mabanga. Ameya anthu imeneyo. Okay. Ndaona kuti amene zili achikulirewa bola ndikagwetse. Bola mwana? Ndikagwetse. Kuti agwe. Ine ndibwere patsogolo bo. Ndiye amalawi sopana aone kuti servant leadership ndiyo tani. Mwa ino muli servant leadership? Okay. Ngati mmene muli lino ya player. Kuti ya? Kukhala servant wa anthu onena kuti ine andituma ntchito ku Times. Program iyi anthu amafuna zionera zabwino. Ndiye makatenga zabwino zenu kuzibweretsa. Okay. Anthu ndikumanira kuti Brian ino ndi dolo. Kuti mukhale dolo nchifake mubweresa madolo pa program yanu. Okay. Mumaimvetsa bwanji servant leadership? Ndimaimvetsa kunena kuti if you are a servant, servant ni munthu oti amagwira ntchito mozibereka. Okay. Moyikapo mtima. Okay. Kunena kuti chichi chomwe andituma anthu kuti ndipange. Ndichipange kuti amalawi akutisidwe. Osangopanga zakapulira iya. Osapanga zaja? Zakapulira. Kapulira ndeya? Kapulira ngati chizongopanga basi chakanthawi kuchipa atapo. Okay. Okay. Ngati materials pali mafilimu ndakati amaonesa kuti apa tolinga kukopa anthu. Okay. Achikonde. Materials ife yayi. Materials yayi?
ya inu libe materazi kumenya chinthu oti anthu akakhala Yeah. adzidziwa. mungandipatse chitsanzo cha chimene chidakupwetekani kuti abwana angawa andipanga izi tikakumana kumasankho? Choyambirira ineyo Yeah. chomwe ndimakhulupirira chonena kuti pachina chosomwe tikupanga tizitsogoza kuti ife osati ine. Okay. Chifukwa chomwe ndikupanga ine ngati Jomo Yeah. si cha ine ndi cha ife. Dziko lathu la Malawi lino limapita pansi chifukwa anthu amati ine samati ife. Ndipo omwe ndimagwira nawo ntchito amazitenga kuti iwo osati ife. Chimenecho chomwe chinandipweteka. Okay. Yeah. Give me an example. Chidachitika njani? Chidachitika ndimene tikukuzira kuti munthu ukamagwira ntchito Yeah. uzidziwa kuti pomwe ndikugwira ntchitopa Yeah. kuti ntchito yanga iyende ndikhale ndi gulu lochuluka. Andi gulu liso likepo nzeru. Okay. Pachomwe ndikupanga inecho. Osangopanga zaweka. Ayi. Pali mwambi pajamati nzeru zaweka. Yeah. Anafika jani. Okay. Ino sikunguzira. Sima madzi. Eh. Anafika sima madzi. Ananena mwambi uja anadziwa. Okay. Komanso namva mwambi wina wache. Anenapo maremu SKC. Ananena kuti mudzi omwe ulibe zimbuzi simoja chile yapafupi. Okay. Chifukwa muzika kakuvuta amathandizira mchiremo. Okay. Zasowakolowera nanga sichile mwawo. Okay. Sono munthu oti ndiwe sogoleri. Yeah. Ndikumanyoza anthu ali pambuyo pako sizimakhaza bwino. Chifukwa imene ndiye chile loti zikavuto zithawira kwa wachiwiri wako kapena anthu omwe kugwira nawo ntchito pa institution. Okay. Ndi mudaona kuti padali kudelerana? Sikudelerana. Yeah. Koma ndikanena kuti kudelerana iya. Okay. Munthu ineyo ngati ndasankhidwa deputy ndapasa ulemu achikulire yanga. Yeah. Koma achikulire achaso akamaona kuti mwana akupanga zoyenera. For example ine ndimakhulupirira kuti anthu ku Blantyre akudandaula chani. Okay. Munthu imeneyo anthu angadalira za ma street kids. Okay. Kuti akusokoneza akupanga ndiye ineyo ngati mmodzi wa iwo ninaganiza nzeru. So kuti achinyamata kuti titayi nawo titenga polisi tizikathamangisana nawo nana kuti yayi ndiabwerese pamodzi achinyamata awo ndi afotokozere kufunika kwawo ndi chinthu chomwe chingawathandize pasogolo pawo. Yeah. Ndiye namba kwatenga nyamata chomwe kumana nawo ndikakhanika ndalama kanga kantumba ndagaire ma transport pakanamba kwatenga nyamata aja timasesa mu highway. Ndimaka every week timasesa pang'ono wiki tisesa tilekeza pena. Wiki ina tibwera tizalekeza pena. Ulendo watu unali kuti tikafike ku Blantyre paka town. Okay. Tinayambira pa Toyota. Yeah. Ndiye chinthu chichamala yambira nambo chiyamikira chifukwa kuti zomwe zinkamveka zana zinambo chepa. Okay. Chifukwa anaja nambo sinta ndatengapo swanyamata ina okwana 20. Kuwasiya mu ntchito ena akugwira ntchito zamanja pakaliro anawo miyoyo yawo ikusinta. Okay. Ndi chomwe swanyamata ambiri amusiti panopo anasangala kuti mkulu watu wabwereraso. Okay. Ndoti zinthu zitani ziyenda. Ndiye awo ataona chonchija kuti anthu akuyamikira zomwe kupanga Jomo anayamba kundiponda mapazi kunipasa meters kuti uyu anapasa 100 meters. Anapasa ma 100 meters? Okay. Asana ndikireso. Okay. Modi yosesa yosidapitilire. Inadukisa. Ndalekeza pa Queens. Adakuza ndikuli basi msabange sino. Iya unamba kwenda zambiri mbiri. Chani zambiri. Zambiri mbiri zangeja? Maziwa ku Malawi kuno Blantyre. Ndasungire ulemu wawo abwana. Zambiri ngati chani zimene zamzo. Ya plan imene itelebomba. Itelebomba? Oho. Muyezeke. Nde sidapitilire yosesa muso. Nasida panjira. Okay. So munaimira umeya mpaka mwawina. Yeah. Mufuna mutani amfumu mzinda Blantyre. Choyambirira. Yeah. Ndiathokoze Amalawi omwe ukaona masamba amalankhula zabwino zaidi ngakhale ena naende chikayi
komanso ndathokoze makasala zanga omwe mwaineyo anamuona kuti muli kuthekera kuti munthu titamuyika kukhala mtsogoleri ali ndi china chache chomwe chingachitike mzinda wa Blantyre. Ndathokoza kwambiri komanso ndipereke mafuno abwino nayiwalira kwa Profesa Arthur Peter Mutharika chifukwa chobwerera pa president omwe anawusiya 2020. Ndiye mungabwera kuti mwasankhidwa ndi chinthu chomwe mungabweza zobwera plan ndi zambiri. Okay, mutani nditani muli ndi maganizo otani a mzinda wa Blantyre? Mzinda wa Blantyre ndi maganizo abwino kwambiri onena kuti mzindawu tikatengera pambiri anthu ambiri akabwera amangoti noero chalamanda anapanga chakuti noero chalamanda anapanga chakuti ndiye kufuna pano kwazanene kuti kunali nyamata yemwe anakulira mu street adakhalapo meya pa umeya wake wapanga izi zooneka ndi wanthu pakanthu mwina ndikazafa azake tsiku lokumbukira Jomo kuti amene inali mfumu yomwe inabwera mu mzinda wa Blantyre anthu asanayipatse mpata kuti ikhale mfumu. Ena atayinyongodola, ena atalankhula zambiri Brian anakuja ngodola ife tilingati ine ndilingati David mulinganda David. Okay, David kuti yemwe wa Bible zinachitika ndi chake kufanana kwake ngona kufanana kwaje David kuti pomwe ankamuzoza pomwe ankazoza ankaoneka ngati opanda baje anali onunga. David anali onunga angangonuka ng'ombe koma Mulungu anaona mwa iye kuti muli kuthekera. Ndi chimozozerero Jomo anthu ena akungotenga ngati chinyalala. Okay. Akungotenga ngati chinyalala ena iyayi akulu iyayi kusukulu ino mdziko tuli ya sukulu tikamba yubwera ya sukulu ndi koma sitingango yikamba pompa tikamba koma yubwera panopa ndikufunsa kuti mumwayankha funso lonena kuti mufuna kukhala meya chifukwa chani ndemati anthu ena amakunyozani manena kuti mupanga chani tinene ndi anthu ena amakunyozani. Okay, ena alankhulapo zambiri pa times pompano ena anabwera analankhula zambiri yayi munthu oti wa standard 8 kaya wa primary sangakhale meya wa mzinda koma ndiakumbutsa Malawi komanso ndiakumbutsa mwanganena aja Profesa Arthur Peter Mutharika kumulako alomwe analankhula mawu ananena kuti anthu ena ache amanyongodola kuti EPM sangakhale chani president koma lero zatheka ndine ndani president. Inenso ndikuwaudza kuti Jomo chamati sangakhale meya ndine pano ndili ndani meya wa mzinda wa Blantyre ndizotheka ndithu. Ndiponso sindachitisa manyazi anthu anali mbali yanga omwe anayima pachilungamo unena iyayi izi sizikuyenera izi ineyo plan sindachitisa manyazi. pananena kuti pachitike voti ndipo voti inachitika ine nabwera nali mombucha itachitika voti mudawina mukanitsa kuti anthu chidapangitsa kuti akuvotereni njani choyambirira Brian iniwo munali mombucha ndiponso iniwo momopa Mulungu ukuzonena chilungamo muchemba muja munaperekedwa mwayi oti anthu anene chomwe atapange akakhala paumeya and anapereka 10 minutes kwa wina aliyense. Oyambirira a former mayor anabwera ndi makope awo amapeji 4 awerenga ine nakukadu nali mombo naona muwaona ndipo anabwera wachiwiri anabwera ndi mapepa lake kandi 6
naye wawereka pakanitira omuzo tayi ati chabwino ndiye ndinabwera ineyo kuti ukhulupirira kuti ntchito ndigwira mwina abrani mwayamba kukhulupirira ndini kuchokera nthawi yomwe ndinawuzidwa kuti Jomo abwere kutsogolo kuno ndiye ndinapita penepa chapo nditafika pene sinatenge pepa sinatenge foni kuti kulemba kumavuta ayi koma munthu ino ndizilemba chani mulibe zolemba ndizilemba chani pomwe zomwe ndikukalankhula mmutumu mulungu anandipatsa kale ndiponso chomwe ndikukalankhula painepopo ndichonena kuti chikuchokera pansi pa mtima wanga ndiye ndikatenge chifake anthu okonda zolembalemba anthu okonda zolembalembawo salemba iwowoto amakalembetsa kwa ina ache amakalembetsa asumaona kuti enawa amati asukulu amadigiri amapanga zibwibwi painepa kuwerenga zibwibwi inaona ndona mmene amenyera ndimakanga ndingoona pa kompyuta anthu kuombera banja pene kuti katundu nduti ndi amene zachitika abrani ngati ndikunama iniyo munene inonso munaombera manja pakakuzuka ajomo musabere mabota pa ajomo ingobera ndiponso ndinene chilungamo ndinakuona fake ndimayanga kuti plan saombera manja zomwe ndangula chizungu chake chinayi choopya sinaombere manja koma chizungu choopya ali palibe amene mwatatu nosema nnamuombera manja koma anthu unaona kuti anaombera anthu anaombera anthu atatu onse aja anamuombera manja ninda muchemba mu sinaone bwino anamuombera aplan inonso ndinoabusa anamuombera manja kwambiri ndani kuti palibe omberedwa manja ndinendeka ayi musatera anthu aja anaomberedwa manja amofolo anaombera anaomberedwa manja atamaliza kulankhula wina aliyense akamaliza kulankhula amamuombera manja nditangofika ine introduction yokaiti yozifotokoza kuti ne Jomo wakuti chingende chomwe ndamenya pa siningabweretsa koma iwe unalipo mpacha unamvaso chingende chicha pakona chiona kuti mwana ndi wakambulichi ndikutuka mtonakachizungu chochiteka chifukwa chani munafuna kuima mungoyankha tifunso limene koma ndimafuna ndinene kuti notsi anzano anani ndi notsi inu munalibe notsi chifukwa choti kulemba simuta mutu ndi zisomo zochokera kwa Chauta koma ukoza ndi gulu la Solomoni Abraham iniwe mukoza kuona kuti anthu aja samadziwa poyambira ndipo malizira nkhani zawo zija zomwe amafotokoza ine mbachita kuziwa kuti mfana wayambira pa nkhani imachita kuoneka kuti kukwera ma levels kila kakasika kila kakamaliza pa anthu uzeya katundu nduti ndi amene so ndikunena funso limene mukuyankhala kuti kubwera upanda notes pa podium ya campaign mu town hall kuyika notes pa mapepala simutha ndizabo anthu ambiri tofuna ndikusimikizire ngati kuli anthu omwe aononga dziko lino ndi magulu amene waokonda zolembalemba that's why zinthu zambiri zimapita pasi tuchifukwa cha anthu okonda zolembalemba lero ndikuza skulu yoti uphunzire plan uyambe kuyenda ino mabwera pano wazandifunsa mundifunsa mafunso mwalembaba because ino makonzekera kale kuti ndikakakumana ndi Jomo ndikamfunsa mafunso awo ndio mapeza even atolangane ina aliko kumalawi kuno amabwera ndi chilisti choncho azichofunsa funso malilozozo awo amabodza weni munthu oti ndi chisomo chochokera kwa Chauta zachani zonse zicha mwabwera fotokozani auzeni anthu zomwe zikufunikira bwana inu mukakhala kasala makasala anu anzanu muzawathandiza bwanji makasala ofeya yawo sili bwino ndizaonesesa kuti ofeya makasala toyambirira ikhale yabwino chifukwa pomwe tikuyembekeza kuti kasalayo akagwire ntchito yabwino tiyanganenso moyo wake kuti ukuyenda bwanji chifukwa kasala ngati tikumpasa kabanyira
ntchito tusiyenda bwino azingoganiza zosolola kapena amwenye akangobweresa ipepani libweze mawo lisachule kuti wakuti kapena anthu ena acha akabwera kwa munthu uja ndikungonyengera ndikandirama kochepa chikasala uchakaganiza mpawi wake avomereza ndiye mapeto ache mbalo moti dziko lathu lino likwere limapitirira kupita pansi chifukwa kuti timati tinachitenga kalekale kuti makasala ndi mavolunteers akasala akakhala pa ukasala ndi volunteer ongozibereka pomwe ballot paper yomwe amavotera a president amavotera MP noma amavotera kasala amapangisa kumodzi zonse zikamabwera zimabwera kuchokera kumodzi. That's why even vision ya bwana APM yomwe ali nayo ya 5 billion ukaiona imene chayo kwambika kale mwina mikangano chifake paine pajabu chomwe chikukula paine pajabu winayo akuzitenga kuti nini mapasidwa kanga chepe wina akuzitenga kuti yeyo ndi pamwamba ali pamwamba chinthu china chomwe ndikufuna ndikuze Brian ine ndikufuna ndiyesese ndi atenga MP ndi makasa onse ayendere limodzi for the betterment of the development of our country, for the development of our country, for the betterment for the betterment of the development of our country. Okay. Kuti tipange develop kuti tipange develop we need to unite. Akasa ndi MP amvesetsane aziyendera limodzi chifukwa amavutika ni munthu wakuti wakumudzi andi ndifunda ndinepo chinthu chimodzi ma MP ndi makasala pamakhala chikulirano china chifukwa cha ama privilege a makasala amakhala ochepa pomwe ma MP amakhala ochuluka. Ma MP amakhala ni mantha unena kuti kasala ndi shadow chani MP papeto pachi ngosizenda motani mwenerera so vision ya bwana APM kuti iteke yomwe akufuna bwana acha pakufunika kuti pakale usogoleri owagwirizanisa makasala ndi ma MP kuti achimvesese chinthu chicha kuti chiziyenda bwanji chikabwera pakaso chiyenda bwanji mavuto a Blantyre ndi chani 3 things mene muchite mwamsanga mavuto a Blantyre number 1 zinyalala ngati Blantyre City Council simakachosa bwajangu komanso understanding ya wanthu omwe ali pano omwe amakhala mu Blantyre ndiyovuta kwambiri kuti achimvetsetse kuti Blantyre ndi wathu pomwe ali wanga Blantyre ine ndingatengepo mbali yanji kuti Blantyre ndithandizire kuti ndi wanga. For example Brian iwe nyumba momwe magona kuchipinda kwanu ngati muli bachelor sungangozuka usasesa sungaseji nyalala so ndikufunanso kuti vuto limerolo lili mwa Malawi lomwe amakhala ku Blantyre ndi ndikufuna vuto limene tilichonse mutu mwa munthuyo kuti aziziwa kuti lero ndayala geni apa mawa sozayala pati pompo ndikaononga malo awo mawa ndikamazabwera ndizapaona kunyasa vuto la China. Yes. Vuto lina omwe tili nalo ndi tinganene kuti ma street rights tilibe mtauni komanso vuto lina achinyamata ambiri ku Blantyre kuno akusowa chochita chifukwa kuti Blantyre is a commercial city komanso Blantyre yandikana ni mizi pomwe yandikana ni mizicha anthu ambiri amathawa kumudzi kuti akubwera mtown kuzasaka chosowa chawo ndipo mabwoza pesa chosowa chawocho mapeto ache mwina amagulisa njochi aduka amazakhala Blantyre muno kaina ache amaboza ona abale awo apeza kuti asaduka amazisaduka makhala Blantyre muno
That's why tindi change yamasindikizi ambiri Brian. Vuto la illegal vending. Yeah. Mulimbi munde mtala mwini mucha. Zomvesa chiso. Wocha sausage. Kwambiri ma restaurant. Mpepete mwini mwamseo. Ndizona. Zimachitika muli deputy mayor. Zimachitika. Chuvula nchani. Brian niyo ndimboni. Munayikaso pa times pano. Inene ndifakenda kuuza kuti ineyo anthu akandipasa udindo ndimafuna ndigwire ntchito. Tinanyamuka ine ameya commissioner a police tinapita Mulimbi. Kampeni yomwe tinayamba ndinaona kuti sasiye maofficers oka tipite pa ground tikatopanga engage anthu omwe akuya akugulisa ma sausage omwe ayika ma restaurant omwe akungotaira madzi pena paliponse chisawawa tiafotokozere kuipa kopanga zimenezozo. Kunabwera gulu la MCP. Gulu la MCP. Okay. Linafika mavidiyo zesu alipo. Kumati mufuna kugesa boma la Jabwera. Chokani inu DPP. Natamangisidwa kumene utaina kubwera ni miyala chani. Mene mchani. Tinatukwanidwa kwambiri. So chomwe chikundimvetsa chisoni, chomwe chikundisangalatsa. Olapa titi kufuna tigwese, ama timafuna tigwese boma la MCP. Silinagwa. Linagwa anthu ali momo. Otukwana awonso ali momo. Onyoza awo ali momo inagwabe. Vuto omwe timakhala nayo kumalawi kuno timaopa chisankho. Okay. Kuti atsogoleri apange ineyo lero ndasankhidwa ngati deputy mayor. Mayor wa mzinda wa Blantyre. Namba kale kuopa kuti ndisachuzidwa udindo. Izomwe zili ndatsogolera athu malawi muno. Ena aso awina maudindo ayamba kale kuopa kuti 2030 kuli masango. Ndiye kuti apange decision amalepera chifukwa choti amaopa masango. Ine sindiopa masango. Ndine sogoleri lero wandika kuti nkhale sogoleri ndi Mulungu. Okay. Ndenga ndakhala sogoleri. Chino omwe ndagwire lero ndomweza ndipangiso ndizapitirizo. Achoka athu museu ma illegal vendors. Achoka. Liti. Kuchoka kwake onsewawa ndazibale athu. Sitikufuna chikwanje. Tia kazi. Engagement. Yeah. Aina sogoleri yawo. Andi anthu aso amadziwa Jomo. Amandiziwa kuti Jomo amapanga chakuti. Tikhala pansi. Chinaso chomwe titafune kwambiri. Because nthawi zina zache amati mwana ukamulanda mpeni umpase chidole kuti azisewereza. Okay. Kwa mukamulanda mpeni osampasa chidole mwana uchazilira. Ndiye ndikunena izi chifukwa chani. Sizoti tangozuka lero kungozuka kwathu kubasi. Mawa tikuthamangisa mavenda iya. Choyambirira tikhale pansi. Mwana ukamulanda mpeni upatse chidole. Chidole azisewereza. Okay. Ndiye choyambirira tikhale pansi ine ngati meya wa mzinda wa Blantyre. Deputy mayor wanga Gerald Lipikwe. Makansalazi ndi ena ogwira ntchito ku city council. Ma directors tikhale pansi akulu maona mene mulili mtown. Anthu amene wali zitachosa tipange plan. Tikachosa pati ayika pati. Tikonze malo acho omwe tifake nthawi zambiri anthu amangopita okatamangisa anthu. Osakauza poka asiya. Kukangowasiya kwina kwake kusakhala bwino. Okay. Akonzedwe malo oyenerera. Oti anthu awati ayika malo awo. Pali zimbuzi. Pali ma shelter. Oti vula ika abisala pena pati. Zikuzizuwa. Tiapangire zinthu zene ndeti ziauza tsopano. Akulu kani kusika kucha. Tapanga create malo. Oti business ngozo kapangako. Kapena ngati mene mulili Mulimbi mucha. Tione kuti okay tibe ma shelters. Oti tingakawaiki. Ndimesewo iti yomwe yopanda busy. Yoti anthu soka unjikane kuti. Kumene koko. Ndi chimozo ukapita ku Tanzania ukali yako mene kumakalira. Ndi chimozo ndi Mulimbi sizinasiyane. Koma nango atenga anthu acheni kwasankhira misewu yo apasa kuti iyi azipangako business. Kudzibwera ma documents.
simabwera mafayilo tsikutsukulu ya ma email atali meya wathu yasitsatira zimenezi meya wachoti Jomo sei ndakuza lini ndi Solomoni tu mulungu tu sana mpempire mulungu saka mpempire na chose na mpempa nzeru komanso Brian popanda tose takaukunzira hata gwiri nchiko yasono kamba tukhani opposite masono kamba kanazira zinezo kuzembera sinduzembera kuzembera sinduzembera funso mwalimu solo ngati kundifusa za ma documents mwalimu funso kuti ndizaona kuno kutandauza tani ukutandauza kunena kuti chifukwa choti mwina ndine bulutu sinatero dzina la bulutu iya ni mwana dzina la bulutu labwera ndi wazembera baya sinazembera funso langa ndiberezese mwina fusani kusiteko kudzibwera ma documents ochuluka ma email zofunika kudziwerenga page to page vuto simudzatisainira zinthu zoti zitipweteke mu mzinda muno inu ameya zosatheka upite lero ku Blantyre city council ukafunse kuti makasala zomwe analowa 2019 kuzafika na 2025 ngati panali dolo omwe amawerenga china chonse amatipasazi ma booklet mene kuti muli ni meeting nali chairman ineyo wa development ineyo tu akalemba zopepera mene mujango ndi mabweza ukafunse go and ask the directors there. They're going to tell you Jomo because nkhawa ya Malawi inali pamenepo kuti Jomo wasadzatisainira zoti atilande mzindawo Brand chifukwa chingerezi chile chimakhala chopinda let me tell you yes ineyo nandisa zinthu zikulu Malawi kuposa so amadigiriyo kuposa okay kuposa umongwane nawo kuti zitawapeza zimapepa akuzoziona bwino ndatengapo kasikana anga ndapita nawo South Africa ndimakankhula chichewa kumene kuchoma peza kumene kuti ndimakankhula chichewa kutenga mwina asikana 28 kupita nawo kunja ndimakankhula chichewa ineyo ndinapita ku UK ndali ku Wales ndakhalako kumene kuchako miyezi ndakapangaso skulu ndi azungu usati anthu sokudaya azungu skulu lati ndakuza ti anthu sandidziwa anthu samamdziwa Jomo amangomuona Jomocho ine ndine ozozedwa anointed child mbiri ya ineyo ndikazafa dziko la maliro lizaphunzitsa ana za munthu wina chochedwa Jomo so anthu amene akhala mu mzinda wa Blantyre asaope kuti sadzatikulitsira mzindawo ameya athu ndiponso achimwene ndayenda ineyo ndayenda maiko anthu ambiri omwe maona awo akapita kunja pa chinthu chimodzi chomwe chimandipweteka kwambiri chomwe ndimanena tikumalayi kuno tini mbuli za madigiri mbuli zophunzira anthu amatengana chigulu ulendo wapeza kuti apita ku UK apita ku America apita kuti koma akabwera kuno ndi mbuli wawo samabweresa chomwe akaphunzira kumene kucha amangozikundikira zimene zichazo azikagawana ndi achaka zawo ndi ana awo ine ulendo uno ngati meya wa mzinda wa Blantyre kansala wanyamuka kuno wapita kuti akayangana kwina kwache akabwira atipase report atiphunzitse chomwe akaphunzirako kumene koko even director ngati wapita atiuze kuti chomwe abweresera Malawi ndi chani chomwe abweresera Blantyre City Council ndi chani ineyo tameneyo olo ineyo komwe ndapita kuna kosi ndikapita anthu omwe ndali nawo ulendo amandifunsa kuti iwo maganiza bwa ndikapita kandi kugona pa hotelo ti bwanji ndimalowa makwala kukaona kuti kodi anzatu wa lifestyle yawo ndi otani anthu ena awatu timango awopa
Malawi ino ndiyo chita bwino kuposa maiko ambiri. Okay. Olo manyumba omwe tinawo Malawi muno maiko ambiri alibe manyumba amenewa. Olo malo omwe timaononga ku Malawi chifukwa ku Malawi kuno timaononga malo maiko ambiri saononga malo mene timaonongera ife. Tichite break pang'ono. Tibweranso ndinu kosa mwere madzi. Timwere madzi amene. Mukuoneka mwina mafunso ati. Ya mafunso akwera. Mafunso akwera amene. Ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive ndi Mayor mzinda wa Blantyre, His Worship Councillor Jomo Osman. Ndikatero ndamva bwino kwambiri. Muzibwereza. Kumanena kwa His Worship. Yeah. His Worship. The Mayor of the seat of Blantyre. Akutipatsira program oyi ndi RN Popens. Mukuonera program ya Times Exclusive ndi His Worship the Mayor Jomo. Now nkhani ya skulu ija taikamba koma ndi funso limodzi. Kuti tikhoza kuwauza ana kuti skulu ndiyosafunika, you can do away with school nkuzakhalabe kuchita bwino up to level ya mayor. Is that what you want? Is that what you want to communicate ndi anthu madzola? That is not the truth. Okay. One day I was somewhere and I was the guest of honor, and I told the students at that event that I feel sorry and I feel ashamed of myself. You feel ashamed of yourself? Yeah. Why? Sinachite kupanga kuti ndisapite ku school. Chifake pali ena aje amakhala kuthekera kuti ine ndichosayiracho ndakutawa ku school. Jomo sanalipira kupita ku primary level chifukwa choti anathawa. Okay. Kuti china chonse chinalipo. Panali zovuta zomwe zinamukanikisa Jomo kuti apite ndi school yache. Komanso Brian ndi anthu ochepa omwe amabwera poyera mmene ine ndikuzanena kuti ine ku school sinapiteko. Ndimapangira chimenechi ndi chani. Ine ndakuwuzani kuti ndine ozozedwa. Ndimafuna kuti nyamata wina waje kunjaku yemwe alibe chiyembekezero cha moyo wake. Moyo wake amangozitenga kuti basi unatayika. Azikhala hope. Olopena ndikamalankhula chizungu ndimamva kukoma kwambiri chifukwa choti primary level school iyi sinapange nawo. Koma nditakula ndazindikira kuti school iyi ndiyofunikira ndinambosakasaka maphunziro. Kumaphunzira zinthu ziwiri zitatu phunzira apo kumatolera chimodzimodzi ngati ena ache anthu omwe akunena lero kuti ndi madigiriwo. Madigiri anthu ndasonkasonka lero akatola apa akatondiramakula motunga ngati oni madolo ayi si madolo mwina ine ndikuzokhala dolo chifake iwo madigiri ani ndongosonkasonka. Chipani chanu cha Democratic Progressive chidapereka ndondomeko. Mudayilandira bwanji kuti maqualities athu a mayor ndi awa? Go back to them and ask them why do you allow Jomo to stand? Go and ask them. Omwe ankapanga interview kaafusi chifake iwo aja naikala mulo lonena kuti tilembe CV munatumiza ndiye ndikuti mbwerereso mukaafusi nanga chipani chathu cha DPP chimasatira ndondomeko zoyenera. So pa ndondomeko zoyenera chinayikapo kuti wina aliyense atumize CV yake. Ndiye niyo mupite so mukaafusi oyenerawo kuti kodi Jomo ayimira CV yawo anatumiza munali chani. Ndakuza kuti anthu akamationa angona ngati tikungogona. Akuona ngati tikugona chifukwa ambiriwo akugona. Ndikoza kuuza kuti kumalawi kuno Mulungu amatipasa tindani nyamata ambiri omwe ambition yawo ndiyoopsa kwambiri. Ndikupasa chisanzo mene muli lino bwana Blantyre. Inuyo ina acha kuzoma kuyang'anira ni pansi
koma mulungu anakupasani chimene chocho ni mdaliso wanu. Olo munthu atapanga programu yachi yofanana ndino sakhabe Brian Banda akhala iyeyo. Ndiye isho omwe ndifuna ndiauza Malawi ndionena kuti ophunzirawa umakuzita ophunzirawa otanamba standard 1 2 8 kupita uko asazitenge ngati anzeru ndiokha ana zombe kulilongwe ana zombetu sanaphunzire anapolioni zombe koma unaona zomwe anapanga ziti zisomo zochokera kwa Mulungu. CV munatumiza ku chipani simunatumiza ndikuti takafuseni no ndikufunsa inuyo brand ndinabwera pompa ndi malankhulaso apa kuti ine ndakamenya ndapita UK enawa ndiyongotolera yamo muno ine ndapita to abroad yeah ukamfuse director wa aise basi ochisi ineyo mwa anthu omwe anaphunzirapo za ukasala za umeya kumalaki I'm the first person. Fusolanga lakuti ndetu kukuyankha zomwezo tuza asimuyankha chipani chinene kuti mututumizire ma CV ndiye pita munatumiza CV Brian ondikuze kuti natumiza CV pomwe sinatumize ine kuti ukaupeze umbona acha amanena acha munapanga interview takafuseni chifake malamulo ananena kuti Jomo satani ananena kuti yemwe satumiza CV saimira ya ma CV atu ndia ife tinapeleka tosa atatu ena apeleka kanzi mapepala zawo choncho Jomoso wamenya yake imuti one page ndapa osati zochulukisa ya one page ba CV yanga ndinotani ine ndi Jomo mwana kuti ndakulira mu street sukulu primary level sinapuzire koma nditakula ndatamanga ndikupeza maphunziro anga mapepala anga ndi awa ndikuapasika pepala anga komwe ndinako komanso kuti ufufuze mundu ali ndi mapepala amaphunziro panthu onse wati mayimira ambiri ndundini ine ndapanga makozi ambiri makozi ambiri brano samani tabengamwe ine ndimwe yawo umakonda choncho uzibwereza uzapasana tezolepula chifake wafuna ndimvetsetse anakagona Jomo amaniboni Jomo lelabwera niti wafuna ndimvetsetse kuti makozi kamene makozi mafuna ndimvetsetse mene muzindimvetsesa nthawi yekuti tamanga malizani imene pali funso lina Brian zimene zichazo ineyo ndini mapepala ambiri ndapanga ma attendance ambiri ma attendance course ambiri onena kuti kuphunzira ndimakukonda andikuphunzira kwacho osati kokangolambula chichewa chingende muti momo pamamveka soka fungo ka kusokoneza I want you to look at this picture. Chithunzi chobwera. Si ngamle. Ali bayini bondine. Ndino yore. Atabaliza niso na mai. Baliza niso. Mwina sana one bwe. Ndine ndi Jomo. Chimachitika nchani. Muntu ali bayini bondi mozi wa Nyamata omwe basa mai. Muntu amene ndi mozi wa Nyamata amazuza anthu. Mulimbi gulu omwe mamenya anthu kumalanda zinthu ndiye gulu lina linangwira Nyamata litangwira yamba kumenya ine ndinaona zimene zali kunena kuti utenga omwe kuchokera ku chipani ndinathandizira kunthawisa munthu kwauza anthu kuti asamenye the best way tipite naye ku polisi ndi anthu paja ine ikalakhala video ine aja na jambula paka ine ndiye mwetu ndamenyedwa nawo chifukwa ine ndimaletsa kuti anthu asampange andi anthu awo watapita ku polisi anauza polisi kuti timuyamikire mkuluyu kupanda mkuluyu ife tikanaphedwa so apa sikuti mmamuzuza munthu chifukwa nkhani imene namveka njoti Jomo amamenya anthu mbiri ya Jomoyo chifukwa ndiye zina za chomwe tinapangapo kalekale chimatisatira munakhalapo osautsa achimwene ndakulira mu street silingakhale mbusa wabwino tabwereza niso Maria ndakulira mu street
siningakale ninene kuti siningakale zonse zopanga zanga zabwino chifukwa cha moyo umene takuliramo so munthu umasintha day by day ndi udindo omwe uli nawo chifukwa lero ndilemere suti anthu aonanso Jomo wazana udindo ndikakamiza kusiya zina zomwe ndimapanga ndiye nthawi zambiri ngati unalakwisapo even anyamata ina yache brand makamundi panga ma interview olo mutabweza ma interview anu ndakhaluka uza achinyamata musatengere mistake yomwe anapangapo Jomo mumuzire mmene navutikira ine boma litasintha ine ndamangidwa mwina ka 27 boma lakini lapita latambalani abrani so munatifusa kale nazo zikaifa chani cha mistake yaing'ono yomwe ndinkafuna kusangalasa ena ache koma ndamba kuzuzika ose aja anthu amathawa amakusiya weka ndenchimozo za nyamata omwe anthu lero amamvera chisoni yayi chomwe unazala ndi chomwe umakolola so ndinobadwanso mwatsopano mudasiya mphulupulu. Is that what you're telling me? Kuti mudasiya mphulupulu? Jomo ni nkhope zambiri ngati ufuna tipange zopemphera tipanga zopemphera that's why ndikuze lero ineyo Jomo ndipanga deliver umeyawo kumapeto ndikuze tipanga deliver ndithu usakayikire kuzera muzisomo za ndani za chauta komanso kuzera mu mfundo za Professor Arthur Peter wa Mutalika ine siningali pere ndifanya yake APM watenga anyamata ambiri ndikwapasa maunduna cholinga kuti anyamata aja agwire ntchito bwino limodzi ndi anyamata awo ndichifukwa unaona kuti anamtenga Fred Gangata kulilongwe kucha ndikumbwelesa kuti akale Minister of State Alfred ujasika apeya ndidolo ndichifaka president anantuma kuti yeye uchayang'anire achinyamata ndiye ine Jomo ngati mozi wa achinyamata omwe ndakulira mu street anzanga osokoneza wina aliyese chifukwa ine osokoneza wina aliyese ndi madziwa okuba ndi madziwa wachilungamo ndi madziwa venda ndione kuti ndi venda ndi madziwa awangobisa lya venda ndokuba ndi madziwa ndiye ndapasidwa ganyu panopo kuti akulu takukhulupirirani takagwireni ya ganyu pa chizungu china chamati you send a thief to catch a what? A thief. To catch what? A thief. A thief, yeah. Okay. To catch ya? Yeah. Don't know about ndiye you send it? Ndiye munivesiti lero nzanga wina aliyesi mwana wa maskini akuziwa kuti mtown mwabwina maskini nzatu suti ndi apanga nkhaza nawo koma apange comply ndizomwe akufuna Jomo. Timalize nthawi yatithera nkhani ya malo imavuta kwambiri mizinda yonse ya mdziko muno zikuoneka kuti tsiku lina tikhoza kudzadzuka kupezeka kuti tilibe malo anthu obwera akuchuluka kugula malo ndi zina zotero and I'm not saying kuti anthu obwera pali malamulo ake amene mmatsatira ku council kuti koma I'm just saying kuti indigenous Malawians sitidzapezeka kuti tilibire polopolima Brian choyambirira ndofuna ndokuza ine am here to deliver. You're here to deliver? Yeah. Okay. Ndabwera makasala wonse ma directors tonse ndi amalayo kufuna kwabwino tigwira ntchito limodzi zonse zomwe kuzinena zizolapika za mzinda wa Blantyre tizikonzera limodzi inunso abrani mukhala muti momo nangasi DG naiwa mwerere chimodzi ndikuti Brian Blantyre unoti sinthandiwina aliyese venda atengapo mbali
street kid atengapo mbali, driver wa minibus atengapo mbali, driver wa taxi atengapo mbali, amwenye atengapo mbali kuti tikonze Blantyre. A president ali kuntunda, tini maunduna, tini ma MP, tini makansala, tini ma directors, tini ma CEO. Malamulo azamalo mukwamvetsa bwino bwino. Malamulo azamalo tikuamvetsa. Kapena pafunika utanthauzira. Tikuamvetsa. Mukwamvetsa? Vuto lomwe linakhapo nkhani ya malo mukudandaulayi. Nditawerenga pena pache ndikuona. Chifukwa santenga tisinowerenga ya. No, ine sinatero. Ukozoika china chachapo ndikuwerengera popo. Ngati ukususa chifukwa ine tusina imani ya Brian. Ine tusindikutsutsa. Ena acha ukayikira. Ndani? Sikuti nani tikazabwera pano. Uzanditane interview ya chizungu chokachoka. Sazangule chichewa ya. Okay. Ndio zazo zoti umuntu ndikatundu. Ndikuza nkani ya malo. Yankani fusolo mweni chingereza. Nkani ya malo. Ngati mufuna kuonetsa kuti. Nkani ya malo. Iyayi, simati mufuna. Iya ukundisokolera. Iya mwati mufuna chizungu. Ndiye yankani fusolo mweni chizungu. Nkani ya malo. Muyankha simuyankha. Ndikuza kuyankha. Yankhani tu simati mu challenge. Iwe unakonza program iyo kuti ikhale ya chichewa. Yes. Ukanafuna kuti ikhale ya chizungu. Ukanabo ndifusa mafuso ako chizungu. Program chizungu mwayidanisa ndini. Bwana. Chizungu mwayidanisa. Ndakuza tukonze program ina. Ndenda ndakuti ngati mukudzitemba. Ngati mukudzitemba. Yankhani yomwe ali ifuso lomwe. Ukamenya mpira umakhanda omwe apo. Kukonzekera ja? Ukamenya mpira wona? Umapanga omwe apo. Okay. Kuti utente. Yes. Ndiye pano ndatenta kai chichewa. Sungani kwese chizungu ya. Ndekuti zikhala bwanji. Mwere takali chichewa. Okay. Ndiye ngamwika bwira chizungu. Ndisokonekera. Kwa chizungu munayidanisa ndinu na. Yeah. Chizungu munayidanisa. What's the program? Okay. Ndikunena kuti the worship. Today's program is in English. Zona. Ndiye kuti ndizakhala kuti everything we are talking kuti omwe apo yapano upo. Ndiye chizungu. Omwe apo ndiye chizungu. So lapana panga omwe apo ya chichewa. Zona. Ndiye unduze kuti datete apano upo. Fake muntu umatete. Kuteta kwa chichewa. Ndikwa chichewa. Ndiso sinatete chizungu. Ndiye ubwerese program ya chizungu. Zienda. Undikonze program ya chizungu. Zona. Omwe apo ndiye ya chichewa. Ya chichewa. Fake wanduze program ndiye ya chichewa. Zona. So apapa kwenika kulakula chichewa. Komanso izi zomakonda chizungu izi. Sudi ndikutawa. Zona. Amalawi ena aje samamvesesa. Fake ku Malawi kuno. Pantu 100 ena ali wonse. 20 ndobuzira. 80 ndosapuzira. Ndiye mukukakamira chizungu anthu ena satani samva iya. Pafunika omwe apo. Ndikulangula ngani ya malo. Malo Blantyre City Council sigulisa malo kwa anthu obwera. Abrani mubwera. Ma document anu. Bwana ine ndikufuna ndipezeko malo, ndikufuna ndipange develop. Ndiye kenaka Blantyre City kupasani nuyo malo. Okay. Akumagulisa malo kwa anthu obwera nda Malawi. Omoti apasidwa malo iwo aja kumati amwene ndashota. Malo andi apangire business. Mwina malo aja agulisa times 2 kwa munthu otani obwera. Ndiye chomwe chomwe akufuna sopano ndikumuza Malawi muti. Kunena kuti my brother, you are a Malawian, you can own a place. On your own. What you just need, you have a land. You can discuss with someone to make like a partnership with that person. Kunena kuti malo awawa iwe ungopanga invest. Tikamatolera iwe uzitengapo yako ine ndizitengapo yako. Koma malo andani property ndiyandani ndiyayi mupanga agreement. Maiko ena omwe tapitapo ife omwe taenda maiko. Napeza kuti malo ambiri when you go to Kenya ukapeza kuti malo ambiri ndi anthu wamba ena awamangothandizira kumanga building ija ndikumatola pomwe ku Malawi kuno sizichitika. Brian Pepa nthawi yako yati ndi auza Malawi mwandita na program pano ndi auza Malawi choyambirira Jomo abwera ngati meya uzakhala meya pomwe ndakhala meya tikuchita kuziwa kuti ku Blantyre City Council kulibe ndalama. Koma ndalama zindi anthu ena ache omwe salikonda dziko lino.
ena ndomwe ndi ma properties ambirimbiri amangopanga za chinyengo kukampeza munthu wina wace kumpasira ndalama kena kace osamalipira msonkho kusite abrani ndikuyitanani mumve mapolisi omwe Jomo akubwera nawo andi nene kafuna kugwira ntchito Brian iwe kuti unipeze pa ntchito sitizasekererana amene ndikusekererana nawe ndizakhala kuti ndikugwira cha ntchito chifukwa tikufuna kuti zindaoneke bwino amalawi akufuna aone kuti ku Blantyre kukuoneka smart zonsezi kuti ziteke pafunika ndikhale ndi kobiri kobiriyo munthu emana amanga chinthu chake wina aliyese atuluse kangachepe kukalipira kusite kuti ma services akhale achani abwino zinyala zoledwe munthu yake tikumaona masweji apulika zonsezi zimafuna ndalama so pali anthu ena atongozikonda saona kufunikira kwa zimenezozo ndiye Jomo akubwera ndabwera ine ndi timu yanga omwe tabwera ulendo uno makasa sine ndekha even andunaso akuziwa zoti mwanayo agwira ntchito pambali ya kukhala kansala ndamva kuti muli ndi matimu ampira awiri ndili matimu 8 ya azimayi azimayi alipo atatu mayina onja mayina onja kukoma yaikulu kukoma pali under 20 ndi pali under 16 ndi kuli bangwe ndi kuli ntobwa ndi kuli ntobwa konso kuli under ndi akutiso muli ndi malo osungira ana amasiye ndi ana apanda lengana 28 mu street umaukhala kwathu mukhala nawo limodzi kunyumba kwanga paliso china chimene machita chimene situdziwa ndilinso ndi gulu la anthu okalamba alipo about 350 majetsa daily kasali daily pa wiki timakumana kamodzi timakumana la chitatu loka so mukuchita zambiri kuposa soena ndimachita zambiri chifukwa kuti ndiutumiki omwe ndipasamo samalira ana amasiye nkhalamba matimu 8 ampira muli ndi business ineyo ndimathamanga yota kugula zinthu zina zace ndikumagulisa mwina ndigula galimoto ina yace yochipa ndigulisa modula lero mutati munditume ndithamanga ila Jomo ndakaniguliseni ngini ndiyapo kena kace moyo ndikumayenda zimene mmapanga because ndimafunsa kuti nanga nkhalambazo sinde zimafuna kuzidyetsa ndalama zake mazitenga kuti iyo kansala ingatheka the issue ndionena kuti Brian munthu ukamapanga chisoni kwa anthu ena Mulungu amakupasa njira sinthawi zonse ane ndikukuza Brian lero lino sinimapanga value drama ndimapanga value loyalty ndomwe ndimapanga value kunena kuti ndalama si chinthu iyayi money can comes money can go money can comes and money can go money can comes and money can go zona so in this life olomoyo wa uzimu umatiuza kuti tiziganizira ena omwe alibe mdziko muno mzinda uno ngwaukulu uli ndi history ndi CCAP ya ku Scotland timalandira president akafika amabwero za mampatsa makii ngati city father mukudziwa kuti udindo mwa nyamulawo ngwaukulu and you represent us all kwambiri simudzatichititsa manyazi president atabwera mdziko muno Jomo isaza kuchititsani manyazi na sisi president adzafika kuchino kuchemba ino sindingakuchititseni manyazi simungatichititse manyazi sinambe ndachitisapo manyazi and ineyo kuli anthu ambiri omwe ali ndi chikhulupiriro mwa ine chikhulupiriro chomwe andipasa anthu anje ineso ndichigwiritsa ntchito chikhulupiriro chimenecho kuti china chilichonse ndakuwuza kuti adadi anange china chilichonse ndichotheka amalawi akhulupirire kuti china chilichonse ndichotheka ndichifukwa lero Jomo ali meya wa mzinda wa Blantyre muli babanja muli ndi ana yankhani babanja ndi ana chabwino
timalizire pamenepa. Pali tamaliza. Ndimafuna kuti muyang'ane kamera iyo. Mwina pali china chimene munafuna mungafotokozere kapena mawu anomaliza kwa nzika za Blantyre. Chifukwa ena aso akunena kuti mwina tidzichita ngati mena machitira mayiko ena kuti tidzivota tonse okhala mu mzinda muno. Tisango asira makhansala ochepa kuvota ya. Ndiponso ine ndikugwirizana nazo. Mugwirizana nazo? Kuti azivota anthu onse. Ndiponso ine Brand mukozo wina abe? Opanda kupikisana naye. Olota tonse tidzivota? Kopya. Ineyo, I am a man of all people. A man of all people? Yeah, Jomo. Ndimacheza ndinali swabisala otani mendilili. Inezo mweninga mwauza ndo Blantyre. Yeah, please. Jomo is here. Koma asadisiye ndeka. Okay. Ine ndiye sesa nima staffs osa Blantyre City Council. Komaso councillors anzanga to implement my bylaws omwe akhala asakugwiritsidwa ntchito Blantyre. And wina aliyense yemwe akukhala Blantyre munayembekezere kuti security ikhala tight. One. Ana awa omwe anthu akhala kuwadandaula kuti ma street kids. Ineyonso I'm one of them. I will know how to control them. Okay. Munganena kuti nkhani yama minibus. Malo oyimilako ma minibus. Oyenera inenda kalapo mbali imeneyo. Okay. Then I know what I will do. Okay. Komanso nkhani ya vending. Ndadusamo mwesemo. I know kuti mavenda awa tiayikabati mogwirizana iwo ndi ife. Okay. Osati kuyuza mphamvu ya. Tifake omwe ndikunzuzayo ndi Malawi nzanga komanso anthu akuchokera ku moto. Yeah. Ndi ma decision ena aliyonse omwe tizipanga azikhala okomeranso Malawi ovutika uja. Tifake tisangobwesa ma decision ongosangalasa olemera okha ya. Sangalasenso Amalawi ovutika. China. Yeah. Ndaiwalapo chimodzi. Achi munga kumbukire so chifake manotsi ajangofunika. Yeah. Chifake manotsi ajangofunika kuzomalemba mu. China pali nkhani ina aje tinakumbukira. Achabwe kuma nthawi yatithera. Nkhani yakabaza. Okay. Kunoko tikumalandira milandu every day. Olo kuchipatala kukwizi. Kuzaza. Khani zakabaza. As a city father, as you have said. A city father. Yeah. I'll try my best to protect the citizen of Blantyre city. Agabaza, we are going to sit down in the road safety. We know yes when the Sagabaza. If I get a tower, if I get a money that is all pira. Okay. We'll try to find a donor. Okay. Omwe apunzise. That's why madam tini makasras. Makasras hapa nga register. Njinga zakabaza zile madela mene o. Neti kandi matsiku road safety omazienda. Kukapa nga train. Chifa sizu kuyenda. Yeah, kukapa nga train. Umazo sizu kuyenda chifoti anthu ajasaku punzisidwa. Okay. Agweni ya uti apangidwe train. Angokula njinga kwa mboyende tibasi. Yeah. Komaso. Chomwe chikumavuta town muso mukunyasa chifaka kabaza ango ima pena pali bosi. Panja pa banki. Paimanga basi. Ngani achitetezo pene popalibe kuti okubako zokuba mpangi kungokwira kabaza obata kumapita. We need also kupeza malo enieni oti akabaza azima. Ntawo niso ndikuika amapolisi onena kuti malo awawa sikulola okabaza kulowa. Koma malo awa malo kwa fotokozera anthu ajabuno kuno kuti achipanga understand. Zimene zichitika. Koma suti tingopanga popanda ukambirana chifaka akabaza aida association yawo. Okay. Ndofuna kwakambirana. Ndofuna ndikuyamikeni kwambiri you worship the mayor. Mwabwerezas. Ngoja? Ubwereza brand simukulagula bwino. Sokundi basaule. Ali kuti mundapereka kwambiri. Ule mundapereka kwambiri. Ija chulani mwa ulemu. Kuti chani? Ndachula kale kubasi ndibwerezanso ya. Mukozo samusidwa ntawuni.
Your worship the mayor. Ndofuna ndikuthokozeni chifukwa chomwera. Mwatilemekeza kwambiri. Ifeso apply ndichinyadire. And timakuyamikirani kwambiri. Akulu magwira ntchito. And ndikuziwa kuti ntchito mmene mmagwirira kusogolo kwake kuli zisomo. And zisomo zimenezo zikupezani. And atoma kwende akuonera program. Abrani wazisomo mpitize kwapemperera. Kuli nawonso akumati ndi mulungu wa Jomo. Anthu akumati kuli mulungu wa Jomo. Iluso paulendo wanu mwina tigwirane tifake nduso mmene zikuonekera zisomo zomwe zikubwerazi. Inu mukuoneka ngati Jomo ndikufuna ndikuyamikeni kwambiri chifukwa chobwera. Mwatilemekeza kwambiri. Inunso mulemekeze. Zikomo kwambiri. Pamene panso ndiye pamapeto a program yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Mprogramu iyi ndinali ndi Councillor Jomo Osman, Mayor wa mzinda wa Blantyre. Chingerezi yake mfumu ya mzinda wa Blantyre. City father. City father. Ndikuthokozeni kachiwiriso ameya. Zikoma a director. Ndine Brian Banda, malo mwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre. Kukuyamikani pokhala nafe madzulo ano. Kodi ya director simukumayankha bwana. And goodbye.